Selamat pagi untuk kita semua. Puji syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dipertemukan lagi hari ini, hari Jumat. Mungkin beberapa dari Bapak Ibu sudah hafal hari Jumat ada apa di buku Mas Sofo? Ya, Jumat berhasil. Jadi setiap hari Jumat akan ada penyuluhan dan juga ada beberapa untuk bagi-bagi kue. Nah, untuk kali ini penyuluhannya tentang yang lagi marak di Indonesia. Apa itu, Bu? Ya, betul sekali, corona. Nah, nanti akan dijelaskan apa itu corona, lalu bagaimana cara penularnya, terus bagaimana kita tidak mencegah terjangkit dari virus corona itu seperti apa, nanti akan dijelaskan oleh dokter. Sebelumnya kita akan putar video. Monggo, nanti kalau tidak kelihatan bisa maju. Ya, putar videonya dulu. Ibu-ibu, sih bebas sayur, tak? Nanti ada warnanya di mana? Sayurnya pada jadi gratis. Ya, itu sekian videonya. Jadi ini ya, banyak simpang siur berita tentang corona, berita palsu juga banyak. Jadi nanti akan dijelaskan corona itu seperti apa secara jelas, penularannya itu seperti apa. Jadi bapak-bapak ibu-ibu di sini jelas nggak semua batuk itu corona, Terus bagaimana cara mencegahnya, bagaimana juga kalau misalnya bapak ibu batuk,
supaya batuknya itu tidak menular ke yang lain, itu bagaimana cara batuk yang benar. Yang seperti itu akan dijelaskan oleh Dr. Linda. Ya, untuk Dr. Linda, saya persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum. Kita berjumpa lagi ya Bu di hari Jumat. Yang sering kesini hari Jumat siapa Bu? Sering ya. Jadi memang di Trosobani alhamdulillah setiap hari Jumat ada penyuluhan, kemudian kita berbagi informasi, juga berbagi ada sedikit makanan dan minuman. Ya, tadi sudah melihat ini videonya. Ada yang bisa ditangkap dari cerita tadi, mungkin ada yang mau cerita, ada yang kira-kira ada yang salah atau ada tanggapan? Mungkin yang masih muda yang bisa nyanyi. Ayo Mbak, tadi sudah lihat videonya kan? Tadi kira-kira dari alur ceritanya ketangkap nggak? Suaranya jelas nggak? Jadi kan ceritanya itu ada perumahan ibu-ibu gitu ya, lagi belanja. Nah, kemudian ada satu lagi yang ibu-ibu itu habis berlibur dari Cina, ya ceritanya gitu. Nah, habis berlibur dari Cina, terus dia di tempat umum dulu batuk seperti batuk tidak ditutup seperti itu. Okay. Nah, terus dari cerita tersebut ada yang bisa ditangkap, kira-kira ada yang salah nggak dari adegan seperti itu? Ayo Bu, nggak apa-apa, ini kita diskusi, jadi biar dua arah. Ya, tidak ada yang salah. Oh iya, dengan ibu siapa? Ibu aja. Ya, jadi kalau menurut ibu ini cerita tadi tidak ada yang salah. Mungkin ada yang berpendapat lain? Cari lagi ke belakang ya. Oh iya Mbak, tadi lihat videonya? Nih, kira-kira dari cerita tadi ada yang salah nggak adegannya? Ada yang salah. Kadang karena kurangnya pengetahuan tentang virus corona, akhirnya yang biasanya flu biasa langsung orang-orang itu menggas corona. Terima kasih. Ada lagi? Ibu mungkin ibu ya. Nah, apa Bu, ini kita ngobrol santai kok, biar lebih. Tadi sempat lihat videonya Bu. Ya, kira-kira dari video itu ada yang salah atau ada yang janggal nggak? Iya, karena ada yang batuk tidak ditutup mulutnya. Ya, terima kasih luar biasa. Tepuk tangan untuk ini ya. Jadi yang benar seperti itu ya. Jadi memang di video itu tadi yang salah adalah saat ada orang batuk, tapi dia tidak menutup mulutnya, ya. Itu sepertinya di masyarakat itu sangat biasa ya, orang mau batuk, walaupun sebenarnya belum ada virus corona pun kan orang batuk itu etikanya masih dianggap biasa, batuk aja, nggak ada rasa sungkan dengan orang sebelahnya seperti itu. Nah, dengan maraknya virus corona ini, jadi sebenarnya mengingatkan kita bahwa kita tidak seharusnya hanya takut di corona ini, karena virus penyakit menular itu tidak hanya dari corona. Seperti yang kita tahu ada TBC. Pernah tahu TBC? TBC gejalanya juga seperti itu, batuk. Kemudian batuk pilek biasa pun juga bisa menularkan melalui udara, ya. Misalnya kalau misalnya punya anak kecil, misalnya habis kumpul main bareng teman-temannya yang lebih batuk juga, nanti pelan-pelan ketularan, ya enggak? Nah, karena apa ya? Karena mungkin yang batuk itu tadi tidak ditutup. Jadi kalau kembali ke masalah virus corona ini, kita tetap harus waspada ya, tapi tidak seharusnya kita ketakutan terus sampai yang di toko-toko habis masker semua seperti itu ya. Jadi memang yang virus corona ini penyakit corona disebabkan oleh virus ya Bu. Nah, virus itu sifatnya dia bisa bisa menular melalui percikan batuk tadi. Jadi kalau orang batuk, nah dia mengeluarkan virus-virus di udara sekelilingnya, atau misalnya dari percikan air ludahnya itu dia mengeluarkan di udara. Tetapi virus corona ini tidak ajaib terus sudah di udara nanti dia berhari-hari berjam-jam akan hidup di luar udara, tidak. Jadi setelah batuk, nah virus ini ada di udara itu bisa sekitar hanya beberapa jam saja. Nanti dia kena matahari dia akan mati.
Jadi dia nggak ajaib juga, nanti virusnya udah jalan-jalan dari Jakarta jadi lari ke sini, gitu enggak. Jadi yang potensi tertular adalah saat ada penderita corona itu batuk, tidak ditutup, nah orang-orang di sekitarnya juga tidak waspada, nah terus dia menghirup udara, nah itu yang memungkinkan tertular. Jadi beda dengan virus demam berdarah, ya. Demam berdarah misalnya di Jakarta sana ada orang sakit, atau yang dekat aja di Jakarta ada yang sakit demam berdarah. Nah, yang sakit demam berdarah itu digigit nyamuk. Nah, nyamuknya itu terbang ke Trosobo. Nah, terbang ke Trosobo terus gigit orang Trosobo. Itu bisa tertular nggak? Bisa, karena virusnya bisa dibawa oleh nyamuk. Ya, tapi kalau corona dia tidak bisa dibawa nyamuk, tidak bisa dibawa angin jauh sekali. Jadi jaraknya itu hanya sekitar 2 meter dari orang yang sakit. Nah, adapun juga saat dia terbebas di udara, virus corona itu juga akan mati karena dengan matahari dan lain sebagainya. Makanya dengan adanya wabah corona ini, ayo kita bersih-bersih rumah. Jadi kalau pagi ada matahari, dibuka jendelanya biar mataharinya masuk. Ya. Selain itu apa tadi? Kita harus meningkatkan daya tahan tubuh karena virus itu sifatnya kan menyerang daya tahan tubuh. Jadi kalau kita daya tahan tubuhnya fit, sehat, insya Allah tidak tertular. Jadi bagaimana caranya? Makan teratur dengan gizi seimbang ya, sayur, buah, terus menambah daya tahan tubuh misalnya dengan suplemen vitamin boleh, atau mungkin sekarang lagi marak di broadcast suruh bikin jahe, temulawak, ya, serai itu bikin wedang seperti itu juga bisa. Selain itu juga jangan lupa kita berdoa kepada Tuhan karena kita hanya makhluk yang lemah ya. Kita berdoa kepada Tuhan kita masing-masing supaya Allah melindungi kita sekeluarga. Nah itu kan untuk yang sehat. Sedangkan bagaimana untuk yang sakit? Nah, kalau yang sehat atau lagi yang sehat selain meningkatkan daya tahan tubuh itu juga kita harus rajin-rajin cuci tangan ya. Jadi begini, tadi kan selain virusnya itu menyebar di udara, bisa juga dia nempel di barang-barang yang disentuh oleh penderita. Misalnya handphonenya penderita atau apa. Nah, itu juga dia bisa bertahan sekitar beberapa jam saja. Jadi misalnya kita habis di tempat umum, ya, kita jalan-jalan di tempat umum kan kita tidak tahu ada yang sakit corona atau tidak. Misalnya kita habis pegang pintu atau misalnya pegang kendaraan di kendaraan umum di tempat duduknya. Nah, terus kalau kita tidak membiasakan cuci tangan, nah misalnya kita habis megang itu, ternyata sebelum kita duduk itu ada virus yang menempel di kursi tersebut, terus kita makan, makan gorengan gitu, nggak pakai cuci tangan. Nah, seperti itu memungkinkan nggak tertular? Ya, mungkin karena masih jarak waktu berapa jam. Jadi sebelum kita duduk ada orang yang sakit corona atau virus TBC atau penyakit TBC atau yang lainnya megang kursi atau terus dia batuk nggak pakai tisu, terus rambutnya dioles di kursi, terus kita pegang. Ya, terus kita mau makan gitu, udah bawa makan di angkot makan, nggak pakai cuci tangan. Kira-kira kedengaran? Iya, jadi memang sebenarnya prinsip pencegahannya itu lebih pada kita meningkatkan kewaspadaan kita dengan rajin cuci tangan, kemudian hidup sehat seperti itu. Nah, cuci tangan yang benar sudah pernah diajarkan belum? Oh, sudah ya. Berarti yang sudah maju ke depan yuk. Ayo, siapa tadi yang jawab sudah? Gak apa-apa Bu, biar berbagi, biar nggak saya aja yang ngomong. Mau kalau ditemenin, ayo Bu. Nama ibu siapa? Kuryanti. Ayo Bu, gak apa-apa. Ayo, nanti kasih. Tadi yang pilih makanan duluan. Ayo Bu, gak apa-apa. Belum dipanggil kok. Oke. Ya, Bapak dibantu dengan tegas ya. Jadi cuci tangan yang benar itu nggak harus tutup terus mari gitu ya. Dan yang selain itu juga cuci tangannya harus di bawah air mengalir. Jadi nggak boleh pakai cebok, kita gayung gitu terus tangannya ngebobok gitu nggak boleh. Karena semuanya ya ngomong ke situ. Jadi harus dengan air yang mengalir ya. Jadi nggak boleh gayung terus tangan kita nyemplung di situ nggak boleh. Harus air mengalir dan pakai sabun. Jadi kalau cuci tangan dengan air pak ya itu masih belum. Iya, kalau tidak ada sabun misalnya di tempat umum, nah juga seperti ini ya. Nah, kalau sekarang seperti ini lagi laris manis di toko-toko pada habis ya. Pakai antigen lah, yang paling bagus adalah yang model gel, bukan yang semprot. Karena ada beberapa merek yang mengeluarkan
lebih baik memilih yang bentuk gel. Itu bisa. Kalau pakai gel ya perlu pakai air nggak apa-apa. Ya, boleh. Ayo, Ibu Yanti ya tadi. Terima kasih. Ibu Yanti mau mendonorkan bagaimana cuci tangan yang benar itu ya. Siap. Nggak apa-apa, ayo. Yang pertama ada dua. Pertama, ya telapak tangan. Iya. Pelajari, jangan lupa kuncinya, juga ibu jarinya. Jangan lupa kukunya, lakukan bergantian. Lagi sekali lagi. Air mengalir, dibilas hingga bersih. Lagi. Lagi ya. Bareng-bareng semuanya mau? Ya. Ayo semua petugasnya minta tolong dicontohkan cuci tangan yang benar. Ya, petugasnya minta tolong. Pojok-pojok biar kelihatan. Ya, sebelah sana. Depannya gigi aja. Siap? Ini dengan air mengalir ya. Iya. Ayo. Dicontoh tuh semuanya tangannya ke atas nih. Ya, ditirukan. Ini sudah ada peraganya depan-depannya ya, kelihatan semuanya ya. Ya, ayo mari kita nyanyi sama-sama. Nyanyi cuci tangan. Sela-sela jari, jangan lupa kuncinya, juga ibu jarinya. Jangan lupa kukunya, lakukan bergantian. Di air mengalir, dibilas hingga bersih. Ya, ayo. Sudah hafal nggak kira-kira Bapak Ibu? Sudah dihafal nih? Ya, ayo coba satu kali lagi. Ya, sama-sama biar gampang diingat. Ayo. Telapak tangan, punggung tangan, sela-sela jari, jangan lupa kuncinya, juga ibu jarinya. Jangan lupa kukunya, lakukan bergantian. Di air mengalir, dibilas hingga bersih. Oke, tepuk tangan untuk kita semua. Udah berani. Iya, mau nggak bisa Terima kasih atas Bu Yanti dan teman-teman semuanya. Begitu ya. Jadi kenapa ada 6 langkah? Karena kalau kita cuci tangan dia kan cuma telapaknya. Nah, sedangkan menurut penelitian, kuman-kuman itu nggak hanya di telapak, di kuku-kuku, di sela-sela jari, di punggung tangan, seperti itu. Jadi memang namanya kalau memang nggak hafal, soalnya seenggaknya kalau nggak hafal urut tadi, pokoknya seenggaknya semua tangan baik dari sisi depan, belakang, samping, kuku itu pokoknya digosok ya. Karena memang kumannya dan virusnya itu tidak hanya di telapak, walaupun kita makan begini kan ya. Jadi disampaikan di tetangganya, keluarganya ya, Bapak Ibu sekalian, bahwa cuci tangan yang benar harus semuanya dan di bawah air mengalir, nggak boleh lebok-lebok pakai gayung ya. Jadi itu tadi bagaimana pencegahan pada orang yang sehat. Kemudian kalau yang sakit, misalnya yang lagi batuk atau pilek atau yang tersangka corona tadi, jadi apa yang harus dilakukan? Yang harus dilakukan adalah yang pertama kita harus patuh pada etika batuk bersin ya. Sudah pernah dijelaskan bagaimana etika batuk? Belum ya? Nah, di sini kita jelaskan. Jadi entah bagaimana masyarakat itu umumnya kalau batuk gimana gayanya? Ini ya. Ini ya. Kita juga nggak tahu. Dapat ilmu dari mana kenapa kalau orang batuk begini gitu ya? Padahal juga nggak ada yang jatuh ya kalau batuk. Tapi gayanya semua begini. Nah itu sebaiknya mulai sekarang harus diulangkan dan harus kita ingatkan ya. Jadi saya ketemu orang di jalan kalau batuk jangan gini. Karena kalau gini kenapa? Nah, pas batuk mengeluarkan darah-darahnya itu walaupun tidak darah, tapi kan ada percikan. Nah itu nempel semua di sini.
kuman-kumannya ya kalau kita batuk seperti ini, ya. Nah, kumannya nempel di sini, begitu dia nggak cuci tangan, terus megang apa benda-benda di rumah, maka habis itu dia makan atau dia nyuapin anaknya, nular nggak kira-kira? Nah, jadi ayo kita mulai sekarang sadarkan masyarakat di sekitar kita bahwa batuk itu bukan begini ya, atau bersin juga anjing gitu ya. Nah itu semua kumannya nempel di tangan. Ya boleh sih kalau kepepet terus nggak masih bisa ngumpet bersih, dipakai tangan, tapi apa? Langkah selanjutnya harus cuci tangan. Jadi mulai kepepet nggak sempet ngambil tisu atau apa, pakai tangan, otomatis sudah ada kumannya, langsung cuci tangan ya. Pokoknya kunci dari penularan adalah sering rajin-rajin cuci tangan. Jadi lalu bagaimana kalau nggak boleh begini batuknya? Jadi langkah pertama misalnya tidak ada alat apa-apa, dengan lengan atas bagian dalam. Jadi seperti ini. Ini bisa batuk, gitu ya. Jadi atau misalnya pakai dengan baju, bukan dengan tangan. Jadi dengan bagian dalam. Mbak Nur ada? Bisa didemokan Mbak Nur. Batuk dengan atas. Jadi kalau batuk, ya gitu ya. Pakai lengan bagian dalam. Saya kepepet di jalan ya, nggak punya masker, nggak punya apa. Jadi jangan sekali-kali batuk ditambahnya pakai tangan, apalagi tangan tanpa apa-apa. Atau yang kedua bisa dengan tisu. Jadi ya ambil tisu, saya punya tisu, batuk, tisunya ditutup. Ya boleh, iya kayak gini. Itu lebih bagus yang ini aja, ya. Karena kalau sini kan gampang. Nah, atau jadi yang bagian lengan bagian dalam ya. Gitu ya. Nah, kemudian kalau yang kedua, punya tisu bisa dengan tisu. Ambil tisu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu Linda atas kesempatannya untuk menjelaskan virus corona. Jadi jangan takut ya sama virus corona. Kita sama-sama mencegah. Tadi gimana cara mencegahnya? Cuci tangan yang baik dengan sabun dan air mengalir. Berapa langkah tadi? 6 langkah. Kalau nggak ada sabun bisa menggunakan hand sanitizer. Terus apalagi tadi mencegahnya selain cuci tangan? Daya tahan tubuhnya harus diperbaiki dengan minum vitamin, makan sayur, buah, Terus saya tambah lagi, kalau misalnya tadi kan katanya tangan itu sumber kuman, maksudnya dilihat begini mungkin kelihatan bersih, tapi kan ini tadi nggak tahu pegang apa, pegang pintu, pegang meja. Nah, mohon nanti jangan sering memegang area muka dengan tangan, ya kayak mata, hidung atau area muka ini sebelum cuci tangan. Jadi harus tetap cuci tangan dulu, baru boleh pegang area muka. Sudah jelas semuanya, Demikian Jumat berhasil hari ini. Monggo kalau misalnya Jumat selanjutnya datang ke sini hanya untuk mendengarkan penyuluhan dari kami, monggo meskipun tidak periksa sakit. Kami ini setiap hari Jumat ada acara seperti ini. Monggo silakan kalau mau ke puskesmas untuk mendengarkan. Terus juga bisa live di YouTube. Jadi videonya ini sudah ada di YouTube-nya puskesmas. Monggo nanti dicari Jumat berhasil nonton ketemu. Sekian dari kami. Ini ada sedikit camilan yang ada di meja. Nanti kalau misalnya nggak bisa ke sini nggak apa-apa, nanti kita yang lebaran untuk bagi-bagi ke Bapak Ibu sekalian. Demikian, kurang lebihnya kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.